Mina olen Tõnis Intsov ja räägime täna lepingutest ja dokumentidest tarneahelas. Kommertsiaalne kaubavedu saab alguse tegelikult loomulikult nõudlusest ja nõudlusele siis reageerivad ostja ja müüja, ehk siis ostja ja müüja sõlmivad omavahel müügilepingu ehk ka ostumüügilepingu, kuidas vahetevahel nimetatakse. Müügilepingus siis defineeritakse konkreetse ostetava toote kirjeldus, konkreetne spetsifikatsioon, tema hind, maksetingimused, võimalike finantsinstrumentide kasutamine, näiteks akreditiivide kasutamine, kuid transpordi ja logistika seisukohast on äärmiselt oluline müügilepingus kokkulepitav tarnetingimus. Teatavasti enam kasutatavad tarnetingimused täna rahvusvahelises kaubanduses on Incoterms tarnetingimused ja täna viimane kehtiv versioon siis Incoterms tarnetingimustest on Incoterms 2020 versioon ja tarnetingimustega siis lepivad ostja ja müüja kokku, kuidas, millal ja mismoodi peab täitma müüja oma tarnekohustuse ostja ees. Ehk siis sisuliselt see tähendab seda, et lepitakse kokku kriitiline punkt, kus läheb kauba kadumise, millest hetkest alates siirdub siis kauba kadumise ja kahjustumise risk müüjalt ostjale. Lepitakse kokku kumb osapool, kust maalt alates korraldab transpordi, ehk siis sõlmib veolepingu ning kolmas asi, et milline osapool kust maalt alates siis katab ka transpordilepingu ehk veolepingu kulud. Nii et ehk juriidiliselt lepitakse kokku eestikeelses seadusandluses, me kasutame sellist mõistet nagu saatja, mis tekitab veidi segadust, keda me loeme veolepingu osapooleks, ehk saatja ja vedaja sõlmivad omavahel veolepingu, nii et teinekord võib tekkida selline kummaline olukord, kus tegelikult juriidiliselt saatja on tegelikult vastuvõtja, aga see määratlus tuleneb juba konkreetselt siis nendest kokkulepitud tarnetingimustest. Ehk siis veotellija ehk saatja sõlmib vedajaga veolepingu. Enamik veolepinguid me sõlmime siis tegelikult sellises pakkumusnõustumusformaadis. Juriidiliselt on võimalik sõlmida ka suuliseid veolepinguid, kuigi seda ei saa väga soovitada, aga põhimõtteliselt enamik lepinguid sõlmitakse siis kas siis e-maili või mõnda aplikatsiooni või internetikeskkonda kasutades. Muidugi on eraldi ka juba pikad suuremahulised koostöölepingud, kus siis juba lepitakse kokku aasta kuni 3-aastased koostöölepingud, mis siis loomulikult juba on sellist pikemat lepingut väärt. Aga kui me räägime sellistest ühekordsetest veolepingutest, siis enamik nendest siiski me sõlmime pakkumusnõustumusformaadis, kus me samuti peaksime tegelikult defineerima teenuse kirjelduse, millised on meil teenuse osutamise erisused, erinõuded, millistele tingimustele või kaubagrupile vastab kaup, kas meil on tulenevalt kaubast mingeid eritingimusi, erinõudeid, samuti lepitakse kokku seal veoraha, maksetingimused, paljud ettevõtted kasutavad ka veel eraldi krediidilepingut, milles siis lepitakse kokku osapoolte vahel siis näiteks maksimaalne lubatud võlgu olev summa, maksetähtajad ja nii edasi juba konkreetsed detailid. Peaksime nüüd kaubatranspordis eristama 2 lepingutüüpi. Üks on meil siis veoleping, millega siis tegelikult võtab vedaja kohustuse transportida kaup punktist A punkti B, anda kaup siis üle vastuvõtjale punktis B ja veoprotsessi lõikel siis vastutada kauba eest.
Ja teine lepingutüüp on siis tegelikult ekspedeerimisleping ja ekspedeerimislepingu mõiste on oluliselt laiem. Ekspedeerimisleping hõlmab lisaks kaubatranspordile ka kindlustust, arveldusi, tollivormistuse korraldamist, erinevate rahastusmudelite kasutamist, erinevate dokumentide täitmist, haldamist, võimalike lisandväärtusteenuste nagu hoiustamine, ladustamine, kaubaga seotud lisandväärtused, miks mitte ka pakendamine, laadimine ja nii edasi, veojärelevalve jaotusteenused, lisaks ka veel kliendi nõustamine, nii et ekspedeerimisleping on oluliselt laiem veolepingu mõistest, mida me veel peaksime silmas pidama, et ekspedeerimislepingud on tegelikult jaotuvad kahte erinevatse tüüpi. On tegelikult tegemist ekspedeerija kui teenuse osutaja oma nimel, kes siis võtab kohustuse konkreetseid pakutavaid teenuseid oma nimel osutada ja sel juhul ta vastutab ka kliendi eest kogu osutatava teenuse skaala osas ning samuti oma alltöövõtjate tegevuse eest ning teisalt me peame meeles pidama, et ekspedeerija võib osutada ka teenuseid kui vahendaja, sel juhul on ekspedeerija roll lihtsalt konkreetsed teenusepakkujad kliendiga kokku viia ja saada selle eest konkreetset ekspedeerimistasu. Ja sel juhul, kui ekspedeerija tegutseb kui vahendaja, siis ta ei vastuta enam oma alltöövõtjate ja teiste tarneahelas osalejate tegevuse või tegevusvõtluse eest, sel juhul ta lihtsalt vastutab oma konkreetse kontori või oma inimeste, oma töötajate tegevuse eest. Veolepingu sõlmimisel peame siis tegelikult leppima kokku teenuse kirjelduses samamoodi, kui me kauba ostmisel lepime kokku ju kaubaspetsifikasioonis, siis tegelikult samamoodi me peaksime teenuse ostmisel aru saama või leppima kokku ka teenuse osutamise tingimustest. See on üks tegelikult väga suuri vigasid, mis täna tegelikult turul ka tehakse, et me räägime tihtipeale hinnapakkumistest ettevõtete vahel, aga unustame ära, et hind sõltub ka konkreetsest teenusest, teenuse osutamise tingimustest, kriteeriumitest ja kvaliteedist. Nii et me peaksime kindlasti meeles pidama, et teenus ja teenuse kvaliteet ja hind on omavahel korrelatsioonis ja me ei tohiks neid eraldi vaadata. Nii et õige oleks rääkida siis ikkagi teenuse pakkumisest, mitte võib-olla niivõrd hinna pakkumisest konkreetsele teenusele. Aga ehk siis tegelikult näitena me võime tuua, et me võime tegelikult näiteks autokaubaveol täpselt sama kauba kogust punktist A punkti B vedada mitme erineva hinnaga. Võib-olla üks kõige kallim teenus on ju tegelikult ajalubadusega teenus, kus tegelikult vedaja võtab vastutuse kaup toimetada kohale kokkulepitud tähtajaks ja samuti rakenduvad siis tema vastu leppetrahvid või ka rahvusvahelistest lepingutest ja siseriiklustest õigusest tulenevad siis trahvid, kui ta hilineb selle kauba kohale toimetamisega. Nii et see on näiteks selle võrra alati on siis ka teenusega seotud riskid suuremad ja ka teenuse hind ehk veotasu ehk veoraha oluliselt suurem. Kui näiteks vedaja, kes soovib omale tagasiveol lastiruumi koormata mingi kaubaga ja teeb turule pakkumise, et lihtsalt tagasiveoks ta soovib omale siis teatavat kaupa peale võtta, et sellega vähendada oma tagasiveo kulusid. Ja vahepeal on siin veel erinevad süsteemsed veod ja erinevad teenused, nii et sisuliselt ma ütleksin, et täna turul levinud teenustega võib täpselt sama kaupa punktist A punkti B vedada vähemalt 4 erineva hinnaga, aga nende 4 erineva teenuse osutamise kriteeriumid on ka loomulikult erinevad.
Nii et põhimõtteliselt me peaksimegi siis liigitama veoseid või veolepinguid teenindustaseme järgi, ehk siis laias laastus jagunevad nad ajalubadusega ja ajalubaduseta teenusteks ning samuti ka veoste liigitus kauba omaduste järgi. Meil on siis tegelikult tegemist tavaveostega ning ka erikokkulepete alusel veetavate veostega. Erikokkulepete alusel veotavate veoste all ei pea ma täna silmas siin neid veoseid, mis on ülemõõdulised või ülekaalulised, milleks me peame nagu taotlema Transpordiametilt eraldi veolubasid, vaid erikokkulepete alusel veetavad veosed, millest on täna turuosalised kokku leppinud, et need on erikokkulepete alusel veetavad kaubad ning nendest tuleb ka veolepingu sõlmimisel eraldi teada anda. Nendeks on näiteks kaubad, mis on hinnalised, suure väärtusega, mille laadimiseks või kinnitamiseks me vajame spetsiaalvahendeid, temperatuuritundlikud kaubad, ohtlike ainete rühma kuuluvad kaubad, erinevad muud kaubad, mille laadimiseks, kinnitamiseks, vedamiseks on meil vaja mingeid eritingimusi, mida me peame arvestama, mida me ei saa vedada koos teiste kaupadega või mis tekitavad meile lisakulusid või nõuavad meilt mingit erinevat lähenemist. Nii et eritingimustest tuleb kindlasti enne veolepingu sõlmimist omavahel kokku leppida, sest vastasel juhul, kui näiteks veotellija ehk kaubasaatja ei informeeri vedajat eritingimustest, siis vedaja eeldab, et tegemist on tavakaubaga ja ta ei oska nendega arvestada ja sellest tekib üks suur segadus ja võimalike reklamatsioonide allikas. Lepingute sõlmimistel veonduses me peaksime lähtuma õiguslikest printsiipidest ja nii rahvusvahelisest kui ka Euroopa Liidu kui ka siseriiklikust õigusest. Teatavasti ülimuslikud on alati rahvusvahelised lepingud. Meil on siis kehtivad erinevatel veoviisidel erinevad rahvusvahelised konventsioonid ehk lepingud, milleks on näiteks rahvusvahelisel autokaubaveol CMR-konventsioon, lennuvedudel Montreali konventsioon, merevedudel Haag-Visby reeglid, raudteevedudel SIM-Kotif-konventsioon, mis reguleerib siis raudteevedusid Lääne-Euroopa raudteedel ja SMGS konventsioon või kokkulepe, mis reguleerib raudteevedusid siis endise Nõukogude Liidu raudteedel Hiinas ja Mongoolias, mille ametlikud keeled on näiteks saksa, vene ja hiina keel. Aga kui me nüüd sõlmime veolepinguid, siis me lähtumegi näiteks rahvusvahelisel autokaubaveol CMR-konventsioonist, me väljastame peale lepingu sõlmimist, väljastame ka siis veokirja, me nimetame ka veokirja mõnikord kauba saateleheks või veoseleheks. Mulle isiklikult meeldib veokirja tegelikult mõiste, soovitan seda kasutada. Ja kui lepinguga me lepime kokku teenuse kirjelduse, veoraha tasumise, summa, maksetingimused ja võib-olla veel mõningad detailid, siis veokiri kui selline on meil tõendiks kauba üleandmise ja vastuvõtmise kohta, on meil tõendiks kauba loovutamise kohta vastuvõtjale, on ka tegelikult kinnituseks veolepingule ja ka kinnituseks selle kohta, ehk vedu toimub näiteks CMR-konventsiooni alusel. Kui me teostame siseriiklikku kaubavedu, siis me lähtume rangelt siseriiklikust õigusest. Siseriiklikult meil reguleerib kaubavedu võlaõigusseaduse kaubaveoleping ja samuti ekspedeerimist reguleerib võlaõigusseaduse ekspedeerimisleping
ja samuti me väljastame siis siseriiklikult veokirja, aga siseriiklikku veokirja me ei nimeta CMR-iks ega CMR-veokirjaks, sest siseriiklik kaubavedu toimub võlaõigusseaduse kaubaveolepingu alusel, mitte CMR-konventsiooni alusel, sest CMR-konventsiooni kehtivuse eelduseks on, et kauba pealelaadimiskoht ja mahalaadimiskoht asuvad eri riikides ning vedu teostatakse maanteetranspordi veovahendiga. Nii et põhimõtteliselt see tähendab seda, et me sõlmime veolepingu konkreetsel veoviisil kaubaveoks, on siis maanteevedudel, raudteevedudel, lennuvedudel või merevedudel. Leping lähtub konkreetsele veoviisile kohaldatavatest konventsioonidest. Lisaks veolepingule me tavaliselt viitame ka mingitele tingimustele. Ja Eestis on näiteks nendeks autokaubaveo üldtingimused ja ekspedeerimise valdkonnas on näiteks ekspedeerimise üldtingimused, mis on täna saadaval Elea kodulehel. Samuti on kokku lepitud ladustamise üldtingimused, aga me peame siiski meeles pidama, et need üldtingimused on turuosaliste kokkulepe, millega turuosalised on kokku leppinud detailid veo korraldamiseks. Kui näiteks võlaõigusseaduse kaubaveoleping ütleb, et kaup tuleb peale laadida mõistliku aja jooksul, siis üldtingimustes on osapooled kokku leppinud, et näiteks ühe kaubaaluse laadimiseks kulutav aeg ei ületa näiteks 20 minutit. Ehk need detailid ongi kokku lepitud üldtingimustes ja tegelikult on tänases õigusruumis väga lihtne sõlmida veolepinguid ja veolepingud võivad olla ka väga lihtsad, kui me viitame nendele üldtingimustele, kus kõik detailid on tegelikult lahti kirjutatud. Nii et lihtsam veoleping võibki näha ka selline, et kaup punktist A punkti B kaubakogus näiteks üks kauba alus 100 kilo ja vedu toimub vastavalt Eesti autokauba üldtingimustele, veoraha selle kauba vedamise eest on X eurot ja kuidas toimub tasumine, kas enne vedu kauba üleandmisel või 7 päeva jooksul või 14 päeva jooksul või 30 päeva jooksul ja sellega tegelikult ongi lihtsaim veoleping sõlmitud. Veokirjad. Ehk siis oluline, igal veoviisil me väljastame siis tegelikult kauba dokumendid ehk veokirjad. Rääkisime juba CMR veokirjast, siseriiklikust veokirjast, aga samuti väljastatakse siis raudteevedudel näiteks, mis toimuvad siis Kotif SIM lepingu alusel SIM veokiri, raudteevedudel, mis toimuvad SMGS konventsiooni alusel, väljastatakse SMGS veokiri, lennuvedudel meil väljastame lennuveokirja Airwaybilli, tihti veel kasutatakse Master Airwaybill ja House Airwaybill mõistet, ehk master on siis tegelikult ekspedeerija poolt konsolideeritud erinevate klientide kaupade konsolideeritud ühendatud veokiri ja House Airwaybill on siis konkreetse kliendiga seotud lennuveokiri. Ja samuti merevedudel me kasutame ka mereveokirja ehk Seawaybilli, kuigi enamasti liiguvad kaubad siiski üle mere hoopis lastikirjaga ehk lastikiri, mida kasutatakse ka veokirja mõistes. Aga peame nüüd meeles pidama, et lastikirja juriidiline roll on hoopis teine kui veokirjal.
kui veokirjaga me kinnitasime veolepingut ja see oli meil tõendiks kauba üleandmise, vastuvõtmise ja üleandmise kohta, siis lastikiri on meil sisuliselt väärtpaber, mis meil näitab kauba kas omandi või käsutamisõigust osapoolte. Nii et merevedudel me kasutame ka lastikirja küll veokirja funktsioonis, aga tema juriidiline tähendus on oluliselt laiem. Nii et lastikiri kasutatakse ka erinevaid rahvusvahelisi sõnu nagu connoissement, bill of lading, BL, eks ju. Ja me peame teadma, et tegemist on siis väärtpaberiga, mis näitab kauba käsutamis- või omandiõigust. Ja lastikirju me tegelikult jaotame ka veel 2 suurde rühma. Ühed on niinimetatud mitte läbiräägitavad ehk non-negotiable, mis siis tähendab seda, et kauba vastuvõtja või käsutusõigusega isik on kauba müüja poolt või saatja poolt juba määratud, aga teised on sellised negotiable lastikirjad, mis tähendab seda, et lasti võidakse merel näiteks mitu korda edasi müüa ja sihtsadamas tuleb hoopis 4. või 5. ostja, kelle kaupa on edasi müüdud laevale vastu, esitab siis lastikirja 3 originaaleksemplari ja tõendab sellega oma siis kauba omandi või käsutusõigust. Nii et siin on hästi suur erinevus siis selle lastikirja ja veokirja vahel. Nii, me rääkisime erinevatest veoviisidest, neid reguleerivatest erinevatest rahvusvahelistest konventsioonidest. Tuleks võib-olla lahti seletada 2 mõistet ja mida me tegelikult igapäevaelus kasutame täiesti erinevalt, aga ütleme selline õpetatud pead on defineerinud mõisted intermodaalne transport ja multimodaalne transport selliselt, et intermodaalne transport on siis tehnoloogiline mõiste, mis hõlmab siis tegelikult sama lastiruumi kasutamist erinevatel veoviisidel, näiteks autolaeval, konteinerrongil, konteinerlaeval, konteinerautol, see on intermodaalne, ja multimodaalne vedu või multimodaalne leping on siis tegelikult see, kus üks teenusepakkuja, tavaliselt ekspedeerija, võtab siis vastutuse kliendi eest üle erinevate veoviiside. Ja sel juhul me räägime juba ka multimodaalsest transpordist, üks leping, mitu veoviisi, multimodaalsetest veokirjadest ja multimodaalsetest lastikirjadest, multimodaalsetest konnossamentidest, ehk siis, ja siin tuleb tegelikult nüüd ka mängu veel selline organisatsioon nagu FIATA, mis on erinevate maade rahvuslike ekspedeerimisorganisatsioonide globaalne katus, kes annab välja siis oma nimel erinevaid FIATA dokumente, millest me küll siin nüüd täpsemalt ei peatu, aga nendest saab teil olema nagu kirjalikus osas väike ülevaade. Ehk siis FIATA dokumendid on siis mõeldud tegelikult pigem üle maailma, andmaks kindlust erinevatele osapooltele, et tegemist on siiski volitatud vastuvõtjaga ja FIATA organisatsiooni liikmega, kellele te kauba üle annate või kellelt vastu võtate. Nii et kui keegi veoahelas kasutab FIATA dokumente, see ei olegi väga laialt levinud võib-olla siin Euroopas, aga maailmas laiemalt, siis see peaks andma teistele osapooltele kindluse, et konkreetne teenuse osutaja siiski seda kaupa käitleb
nii nagu on kokku lepitud. Aga üldistest printsiipidest veel veonduses ja vastutustest veoahelas. Ehk me peame meeles pidama, et vastutuse poole pealt veoahelas on üks põhiprintsiip, mis hõlmab vedaja vastutust. Ja vedaja vastutus on alati piiratud. See tähendab, vedajal ei ole kunagi veoahelas täisvastutust. Ja see piiratud vastutus näiteks võib-olla kõige rohkem me kasutame maanteetransporti. CMR konventsiooni alusel on see siis 8,33 STR-i, mis on valuutakorvi ühik ja ta kõigub, aga täna on ta circa 10 eurot kauba brutokaalu kilogrammi kohta. Nii et see on tegelikult vedaja vastutuse maksimaalne määr. Nii et seda peame me kaubasaatjatena ja ka teiste veoahelas osalejatena meeles pidama, et vedaja vastutus üldjuhul veoahelas on piiratud. Teatavatel tingimustel on võimalik vedaja vastu rakendada ka täisvastutuse printsiipi. See tähendab seda, et vedaja peab olema kas tahtlikult seotud kauba kadumise või kahjustamisega või on suhtunud oma kohustustesse raske hooletusega. Sel juhul rakendatakse vedaja vastu täisvastutuse printsiipi, aga me peame meeles pidama, et vedajal on võimalus ka vastutusest vabaneda. Ehk tegelikult näiteks maanteetranspordi puhul vedaja võib täiesti vabaneda vastutusest, kui kauba kadumine või kahjustumine ei tekkinud tema süül või tekkis asjaoludest, mida ta ei suutnud ette näha või ära hoida. Nii et tegelikult riskide maandamisest ahelas me räägime eraldi peatükis, aga mida me peame ka dokumentide vormistamisel meeles pidama ja lepingute sõlmimisel, et vastutus on meil piiratud. Me peame meeles pidama, et teenusepakkujal on võimalik oma riske maandada läbi vastutuskindlustuse. Selleks on meil olemas tegelikult vedaja vastutuse kindlustusseltsid, ekspedeerija vastutuse kindlustustooted. Nii et näiteks, kui me räägime CMR vedaja vastutuskindlustusest, siis see kindlustustoode aitab vedajat CMR-is määratud juhtudel, kui kahju peaks tekkima. Ehk siis kokkuvõtteks, kui me müüme ja transpordime kaupa rahvusvaheliselt või ka siseriiklikult, siis kõik saab alguse müügilepingust. Loomulikult on ka võimalikud erinevad litsentsid, load, sõltuvalt siis kohalikust turust, turu nõuetest. Kui me räägime kaubavahetusest kolmandate maadega, siis loomulikult ekspordil on meil vajalik teha ekspordideklaratsioon, impordil impordideklaratsioon, transpordiks või ekspedeerimiseks sõlmime me ekspedeerimis- või veolepingu, vastavalt siis konventsioonile väljastame konkreetse veoviisiga seotud või siseriikliku veokirja või lastikirja või ka multimodaalse veokirja või lastikirja. Kaubaga koos liigub, eriti kui on tegemist tollitava kaubaga, tavaliselt ka pakkeleht, mis määrab siis juba kaubapakendite sisu. Teenuste eest loomulikult esitab teenusepakkuja teenuse tellijale teenusarve, mille eest tuleb siis tasuda juba vastavalt siis sõlmitud
kokkulepetele. Kindlasti ütleme, erinevate lepingute ja dokumentide hulk tarneahelas on oluliselt laiem, kui me täna käsitlesime, aga võtsime siin vaadeldavaks mõned konkreetsed protsessid ja nendega seotud dokumendid. Aitäh!